Yeah man, and you can call me Mawe. Fimbo, Guno Mwigo. Yeah man, yeah, Nino Mwigo. Omokoto, 1, 2, 3, 4, Omokoto, Muno, Nino Mwigo, Omokoto, 1, 2, 3, 4, Omokoto, Omwigo, Omokoto, 1, 2, 3, 4, Omokoto, Muno, Omwigo, Omokoto, 1, 2, 3, 4, Omokoto, Muno, Namusana wakavano Mwigo, Ogwange Mokoto tiguli musango, Gutera gomeza neibango, Bademo wakosawa Omwigo, Ase Fimbo, Ogwange lion in the jungle, ready to rumble like in Rainbow. Nkwanda bona bakimanya Guno Mwigo, Nyino Mwigo, Omokoto, 1, 2, 3, 4, Omokoto, Muno, Nyino Mwigo, Omokoto, 1, 2, 3, 4, Omokoto, Omwigo, Omokoto, 1, 2, 3, 4, Omokoto, Muno, Omwigo, Omokoto, 1, 2, 3, 4, Omokoto, Muno. Security tight with the Fimbo. Yes, abaruzi ba Kitara TV twina Coco Thanda Mawe. Nyoni ko mumanyire Coco Thanda Mawe. Kwenda kutangira ntekani zeno atugeta orubazo ha Kitara TV. Wale munakutonda hon halokali musiza heru abali Jordan Kata Saudi Arabia abali Europe abali mu America kubara mu kiyoni bagamanti mwebale muno kubani mutuhondera hona hali mukali ababara Julius Shomuhendo nizire ntekani zorubazo kandi nyino omuzini owo Mwigo Coco Thanda yo ramuki abaruzi ba Kitara TV yo nsemereirwe muno kuba Kitara TV semereirwe muno kuba nimbaza ona inywe cyali mwebale muno na inywe mwebale kutuninga Kitara TV one love you know yeah man. Coco nyomba zira kubagambe nyina Coco Thanda nyoma nyire Coco Thanda Mawe baito tugambira amabara gawo genyine bya Ruhanga Davis mwana nzaro ya Masindi Bunyoro niho nduga yamandi musajja muzini yamandi bya Ruhanga Davis ekandi lino Coco Thanda lyo likajalita Coco Thanda kitone ati nentabaniza yamani ati tungwenda aho yenyini okuzina ukotandika mwaka ki kuzina ngatandika kuruga buto nyina nywaka ngamba na uyanzaire nyabaire ningwaho ntipaba ngatandikira kucyura ninzina so ngatandika yawe ekaba yo kuzina ne ncura mutuni munoti yamani so baitu officially kumanya nti hati ina kutandika kusendinga out message doing this ekaba 2019 niona turukize kizina kiyo mwige kyo yamani nubo watandikire nugo mundi gwabandize kugenda mu studio oba ukaba ugenza mu studio atukiye bizina zinao nagenda yo gankuko bimanyire era kuba kwega nigenda ninkora yo kanuni nkora yo kali baitu Mwigo it was a song man ni yabaire breakthrough yawe yeah man tugambira hati 2019 waleta kizina kini kyo Mwigo niyo yabaire breakthrough yawe obamezi bukaba butawo obomezi hati ndekawanze nkunyumizo Julius hati ekizina ekyo ngakikora mu 2019 obunya kikozere dora 2020 tinuwa lockdown ya izire 2020 lockdown ya ija turukiza ekizina mazire kushutinga video hati tinyina mulingo gwa kiruba samu lockdown batusibire mukabusa okurubato kubijuka ebintu ebi Mr. nkasafaringa nekizina ekyo nfokasinga simu yange ntandika kusindikira Julius kalinki nisindikira presenter linki nimbahereza linki Mr. out of the blue batusibire tokuswa kurubata kuikira presenter nti obanda nkakwate kizina but Mr. kizina kikamara gasara kityo so it was a surprise nikyo kurora ntingamba mwana that song was like magic to me yama okagenda okakengote ntate kizina kinu kikwasire kyamani nkakiteka YouTube kyamara omwezi gumu kitaina views 5
ate harabaho mwezi gumu mbirekere nokubireka bya YouTube mbyebere nokubikeberaho ngamba ate kizina kino wewe ona mani gakuhoire na mani gampoire kagenda kebera YouTube arabireho mwezi gumu ninsanga kina 10k views ndobo message butani bwija betu nyonta kubifuao kale kikamaramu amani ni ndora views ziri ntoito ziri ntaito ati mundakebere nasanga 10k man ekubanka byamo bantabya meti kuijuka nekinyakozere bro ati lockdown yao ba adjustinga mukatoito no so kurubata no rubasa kagere tokso kutemba border muri mbomezi wao ukatekeza atofokere serebo fokere star ngatekereza mfokere superstar baitu nagamba hati bara bakasimire reka nkozesa amani yago kuongeraho nyongereho kita nkaikiriza nti yes nasima nti abantu basimire baitu namanya nti nyina kuongeraho mani like to give them more good work or send them message nyegese at anyway akwe ekizina omwigo iwo kaija nakyo musiriro gahati kangende nzi no omwigo kyo kikaija kita kikaija ngabani ngenda side za Kagadi okwo ndimu muka butaxi ni tugenda Kagadi haro presenter akabana abalizo omupira yabazaganaga amtairo omwigo mukoto mpira na giro mpira amtairo omwigo mukoto ati nyo kigambe kyo kyansigara munaga baito omwigo mukoto nagenda nikitekerezo nkarara ni creating a verse nake darugire Kagadi na jamaa sindi mu studio mwa Vio Power nkamukera nyikyakara namuga baira batinye na sente zinyi naone zo zinu tukole kizina twaita mu studio twakora tune nuwe yabandize no kunterere simu ndugire mu studio yangamba boy eno tune nuwe yabandize kusime kizina yangamba boy wange kinu kizina uteire tune na nyo nagamba wewe ba producer niko bati akusudi ba producer niko bati hati abazina abandi bayijane bizina orede bahandikira mpapura abandi bayijira mu ba creatingira mu studio iwe byawo bibabita mfuna chorus nobundi mfuna yo ka verse nkemu bate bizina byange bikiro bwingi mbihandikira mu studio eba feeling nyo music ngitwara kuba feeling tokuswa gihandika oli nobo kumusobora hati kirinka love oli nobo kumusobora nti nkwenda muno otateire obikorwa takuswa kikenga so music ngitwara nka feeling ndi tokuswa gihandika hansi kaizire show it to the world the ati omwigo ekizino omwigo kizire kirabiro kifokere kyamani tunyumize mu obomezi bukaba butawo ada hati lockdown ijuke kabaye myaka ebiri ati kiteire kizina mu lockdown kikutera buli amu batutaisa taiswire mwao nkurubata ni bantu na shows tibakazi taiswize ni bansudia nyene bile obule jibukuzire buti niko kana tandika kukoze bile jibikuzire nindubata mu bantu obusente za ekizina hii tibakundora nga superstar tinkukora busao ya deka show YouTube ijuka ine number zo ina kubanza kahitinga tanga kufuna yo busente kutandika kufuna yo busente tinkusasurwa so I had nothing to do just kuikara ni bonga baboda wange wakunyata ni mubonga baitu ntakifuna mu until lockdown ujahoire tuwatandika kufuna shows zikaijalitiriti oya ningenda buli hamu like niba appreciatinga man okuhandolinga rotobo omezi buno abokuba roho empinduka kurugombo omezi buno babulikiro wabaire wemanyize hati buli nibakweta Davis no sagendo kasensa hali no sakulia kindazi no rubata iwo ka transforming otagamba hati okakieteka agamba now I'm a star ngasigara ni nkora nyowe cause being a star tikikuya onti oli muntu era kusigara ndi bya Ruhanga Davis but still musically kuba nyina kuleta kinu kyenkuhura so ati bukindaye mara emirembe no barasigara abantu no barabani banyenda muno bakunyenda bwa art the art I give them so I stayed calm
nasigala nimbahereza good work namanya nti n'omuntu nobwakuba naisana ate obwakwisana ata kusigala nimwa respect mukitikie ekitiinisa nkimuhereza kwa kaizire so tahinduke kitayimpindule muno just staying good nokusigala ninkole kirungi yaman obusumi obuhali ekizina kino kyaizire iwe okaba nokola biki natundaga ngoyo mukatale ngandi mukatale ka masindi natundaga bukumba muvumba nojwekya abayaye ninjwekya abasigazi bagenzi bange yaman hati ogogo kagureka oba kyagenda mai nkaike ibara lyahingura na mist ibara lyampingura nawo natozo omulingo gundi nafuna bakyali bange nkulekayo mpora ntyo baitu music ekantwalira obwire kandi nasarawo narora nti abantu bansiimire mukinu nagamba hati kangufole mulimu oba kankikole with my passion kankiha obwire yaman ati after omwigo kizina kye kyaizire hawo after omwigo nateera ekizina kya mukodomi kwenda kusima mazara na mukodomi mazara akangamba akakura na mama we mama nuwe yabaire tata mukodomi nuwe yamulindaga abantu bakasima atireka tutunge mukodomi a producer tuhereze mukodomi tujagaruka na Coco Thunder Mawe tukyamwine anteka nzoruba aruba za Kitara TV kisina baketa mukodomi tugaruka kati tolindawo mazara na mukodomi mazara na mukodomi oh yeah man Mawe okay ego kaninye Mawe Coco Thunder Mawe baby wange baby akangamba kakura na mama we mama nuwe yabaire tata mukodomi nuwe yamulindaga na izuba nuwe yamusendekerezaga nentomi mukodomi yarwanaga baitu no mwenza kisista no mwenza kimali tude leo kwenda kusima mazara na mukodomi mazara na mukodomi mazara na mukodomi mazara kwenda kusima mazara na mukodomi mazara na mukodomi mazara na mukodomi mazara lekamba ebintu lekamba ebintu lekamba lekamba bayintu lekamba ebintu lekamba ebintu be today me thanking your brother and mother abakukuliza nengeso omwana tayomba tarwana mali alihambo omwana burungi akutemaganya mazaro kazara malaika akakuza figa number 80 figa mazaro mwana kamulisa straight to the top mukodomi kwa tempo kwenda kusima mazara na mukodomi mazara na mukodomi mazara na mukodomi mazara kwenda kusima mazara na mukodomi mazara na mukodomi mazara na mukodomi mazara mukombara mubakungere nakazina nkuziniro okone mukodomi mukodomi kuwa tenkoko mukodomi mukodomi amise a-e-i-o-o omwana kabisoma byonna yabimarayo ai migelle wa betayo nuose ya betayo sweet like butter ai you may sweat in the winter ai kwenda kusima mazara na mukodomi mazara na mukodomi mazara na mukodomi mazara kwenda kusima mazara na mukodomi mazara na mukodomi mazara na mukodomi mazara ese ekizina bakukyeta mukodomi nyina Coco Thunder Mawe mukodomi yaman ebizina byawo byonna bina titles kiri mwigo kandi kino mukodomi kandi mu video mukodomi nkuramu kuterema bakokoba comedians baingi kiki script niwo gyekolero script director videos ingira director wange bamutazira arts nuwe yakozere script ya nanka ya videos ezikiro bwingi videos zange zikiro bwingi baitu bizina ninyo mpandika ningamba nti
kizina nti mukodomi niyo style yanyi ate nikyo that's what I'm trying to sell to like to the audience. Hati obaire n'omwigo olesere mukodomi obo hali tinkukagwizege hati wagendaga stage nozina omwigo kiyonkawo nazinago omwigo kiyonka kandi Mr. ne bantimba omuntu ogo hati agaire wakuzina wajjaga nokuzina nokigarukanganiza ate ne aro nambe nagenzere mukyaro ko wetayo kibamba kyaro mundo ko Masindi bakanzinise kizina nazina ninkigarukangana ningaruka mwekizina ninkigarukamu ate mnayikire kubagamba mwebale muno ekantaye bangamba we rudi apa garuka stage kigarukemu. I had to sing the song banga kizina emirundi nga 20 nabayirukawo buyirukawo nabo basigarane bakora nibambinga kunkwata nkyolenka a stage but it was fun man. Yeah. Ate olesere mukodomi ikyo mukodomi kikakora kita very well bakisi mahati naika ninsobora ku performing bizina bibiri nimbatera hati aho kandi bayendaga ndale burara stage burara yeah man. Style yawe ni iwe yozi no zina style nyowe nkagiruka ibara era ngyako ibara lyo ngyako libaliza first here on Kitara TV njeta Kitara raga style ni wogiresere dusaho ndo wenagiye ni nyondesere style lunyaraga agitera wena tukwatanize lunyaraga tokarozire abana bandi abakwenda kweja mune bakopa bikintu nkebe baliyo and I'm welcoming them baije turubase kintu iwe tera butera Mr. Yeah man. Okakora remix yo mwigo na kabo zikije na munji. How was the experience ukora na abazini nkaba ba Buganda bikikora remix yakizina kyawo? Akikuoniriza nibo bantereire isimu. Ati bantereire isimu. I was surprised man. Ati yantere zikije nwe bandize kuntera yangamba Coco Thunder. Oliotia ati nyonta kabaire kuikiririza mu views za YouTube. Oliotia mwana. Soko je tukole remix ya binyandira mu bintu nkebyo na munji yanterera nagamba is this true obazera omanyezera kichali kyange kiswa kuba kyawe ni kimprankinga ningira abantu wandereire naga wanu oba chali wange nuwako nayo ate ngenda kurwa na anterera video call man I had to go to Kampala bantwara mu studio twakora remix nyakiora kizida kyakora kurungi bakiteka na nanka Spotify ibi bintu nyonka bantakateka yoga music batekayo kyarubata nafunayo na audience endi yamani okoleire muno ndoze muno ne bakutimba muno ha shows za toro kokakorota kuranti wasara kuruga kuno bunyoro wagenda utoro akizina kyo mwigo mlingo ngambire 10k zikan surprising in 1 month nkaba ntakimanyire nti nabatoro nabo bakiviewingire ati surprise kabanti ngatandika kufuna abanywani ba 40 ba presenters bantu batyo kumbe hit already kihizi na kiteire nga 40 and I was happy for that yeah man hati audience gyo na gisembeza yeah man. Coco Thunder babatali mu music okuba nokora biki Coco Thunder babatali mu music abanawuliriza music babatali mu music abanayiya music taina kintu kindi kiona kyakora apart from music challenges obuzibu bosangire ku ever 2019 oboitsaine nkaibo muzine tubanze basically music industry hanu ya Bunyoro obuzibu tinandibo balizawo muno because mwana kintu kibi tikinyuma kihereza bwire nyomba ntakwenda kueleza bibi bwire yende kirungi kinyongera amani kimotivating nyeyongere kyamani ebibi birumu baitu nkusaba busati kansabe abakole bibi bahindulemu badije batakutera music ya Bunyoro muri Bunyoro muhindulemu mutere music ya Bunyoro ba presenter batakutera music ya Bunyoro muri Bunyoro muhindulemu so try to start supporting your talents. Yeah man.
tugambe naiwe because buli muzini wempabuze kizibu abasengera kuyihaye ekyo radio presenters ba DJ omanyire bagamba otokusobola kugagalira muka teniko bakibaza bati baroro bagamba nti nanabbi tahebwa kitiniso mwabo mutahebwa kitiniso mwabo but ati tutandike ku kitiniso waitu bigambo bya buli bikutumara mu mani. So right now tuli new generation man fire man ebirungi kibyitira nibyo sangire ebirungi ekyokubanza banywani singa tebaire music na kwenda kubonga Julius ole msajja wa mani a TikTok aho you're very big banywani ba DJ friends most especially nebindi bikuija nebyamani bikuija batu abanywani nkisimira ruhanga cause mfunira abanywani baingi man hati mukodomi kyaijo gambira hati batandika kwendora ali stage mukodomi abantu bakakipasivinga bata mukodomi bakakisima cause it had that message akakura na mama we nkaba nimbaza muisike yakuzire na nyina ataine ise baitu hati nyowe nkanye murozeremwe ekiyama kwenda kusima nyina na brother we nkokuba kuzire. So that story kakwata abantu bagi appreciatinga. I think it had good message. Man. Emyaka tugambe na no wankubaira akabawulo ko down naho okuruga watandiki waizire oja in a plans of government ko stage ngo shoba tugambe best of Coco Thando ba biki mu maisaho oba nikyo nyina muntegeka era kiri muntegeka zange baitu nkwenda mbanze mpereza abantu music baija stage na nyumba tere hati kiri kibayendaga buli nyine kizina kimu kurara stage oba kukora kuzina njikale ni nzina hati nkwenda kubazinira nintera kanu nakali byona mbikoze leki mbina leka mbanze mbahereze music obwire bwona oja kurwa ni kuterere simu ngamba Julius tutandike kupushinga hati man hati mukodomi bukyarugire watuleta kizina mukodomi bukyarugire nagenda kurora nyine bafani abo mu bafani abakunywa mwenge abakupatinga nagamba bwakinta turukia yakazina ko kunywa na turukia boto kuata boto noli boto nanye boto man producer kulinda kitueleze boto tugaruka Kitara TV otarugao and you can call me Mawe man boto my denjebe tirero kyakatanu munsa honyikebeire nyina mwekyetanu a weekend irere keire sahaitanu ataina mwana aheka mabala atanu tusimbwire water bottom noli bottom nanye bottom bottom water bottom it went a bottom just tujwe mbagambire kunywa tujwe mali DJ onfokeire kizibu Mr. DJ onfokeire kizibu baitu wewe yale machupa kan sadda magatunde bicholi na yepekira juli bubateire tuni ya mukodomi Julia kamochanga nka gentiri nyensa oya mulekali empty obuzibu bokababwa boto ezorubi mbyakazinywa mu boto akazinywa mu boto ati wa mwana manyire kusenga boto oli musinguza singwire lata water bottom noli bottom nanye bottom bottom water bottom it went a bottom just tujwe mbagambire kunywa tujwe mali DJ onfokeire kizibu Mr. DJ onfokeire kizibu baitu wewe atera kanuna kali abaitu dijo karuganka atera beat hit omana kasoma kukwata pitch me love to see the girl and bleach me girl dancing like a bitch and I'm the teacher me come to teach sit on the beat all around kubaita hura kukwata kuat
Water bottom, noli bottom, nanye bottom. Bottom, water bottom, it went a bottom. Just to mbagambire kunywa, tunywe. Ha, Mali DJ onfokeire kizibu. Mr. DJ onfokeire kizibu baitu we. Guno mulembe gokuterwa, buli omwine bimutera. Dorola yimbire masindike, omurasa hembera omuti. Yeah man, hey, you can call me my wife. But I'm working on you tamire. I mean, boto tamire. Yeah, boto. Boto. Kwata boto. Ati after mukodomi, olesere boto. Yeah man, hey, bakasima nako. Abantu batandika kugwa ebigwa boto mabara. Man, ike kizina ule bonkitera kine intro. Baire nyeberwe wewe ntirero kyakatanu oina kuguruko no yendo botakwenda. Yeah man. Ati waike ebizina bisatu. Na ike ebizina bisatu ati kandi mwana kyafuka kidi buno. Nimpika stage man. Nanyoni ngihuru anti vibe. Ansonga ki oli muzini. Bunyoro bayiro nayo do myaka nati. Music ukurura anti music industry yati ya Bunyoro teka boomingire muno kukurankezi nko Central mwankoro kokura bakyatusinga no West Nile kuli bakyatusinga nsonga kila time kabanindora patora vabo yakakole kivu yakakora show ya amani muno mwabo mukaguru abana ba Bunyoro hane kibataka sobeire kwikawo nsonga bike byali mitingire music industry ya Bunyoro kuru ebintu just ninkoko nkugambirege ebibi muno tituina kubiteka omaiso wetu saa zinu tuina just kufocusinga ku hereza abantu ekirungi ekintu kirungi man busagi okuswa kiyanga aba abantu bakafeedinga abantu babo right things mubwire bubabaye babyenderamu baba feedinga content omurungi abantu ba appreciatinga omuntu kujja kusagika basimire tenuko so hati naitu generation yen leka tukozese mani gona tukole birungi kozi na generation ziri abakorage kirungi hano Bunyoro era still bategekaga shows ne bayija abantu igime bandi yategekaga figo na wakutegeka ne abantu ne bayija abantu bona bazini ababayire bona bakutegeka abantu ne bayija akole kirungi so saa zino nito kitwina kukora tuina kumakinga sure nti tuhaira abantu good content era ba making kwijja kusasulira kwijja kurole kirungi so abantu kiye kubasaba mu supporting good content naitu tujja kukora na amani muno Julius okora na amani kuleta good content tujja kukora na amani muno kuleta good content mwije mtusagike kandi musagikire kimu yeah man muzini kyako inspiring tinyi na muzini inspiring abaitu nyumirwa bibakora nimbiteka mu kiyange bati nyina muzini so muzini waruze no gamba kwenda kuranka muzini nankogo muzini nankakikora kurungi kwa just nyonkanye nyumirwa aro kunyumirwa ekintu arono kwegomba ekintu ati nyumirwa tinye gomba kubanka we batu nyumirwa kyakora ningamba hati ekiyange nyokanye jenkanye ekiyange nkikole enti nanti kiteke mu bantu then mbaguza nyowe timbaguza muntu ndi tinswa kugama ati nyina inspiration ya nanko wananka no hanyuma ibizina almost bisatu byona okabikolera mwa Vio Power kike kibateranija ku rant okora muno na Vio Power akanyetegereza na nyona mwetegereza then nyarora I think roho latest song ya tujagikao wa trying a different producer na double beats ngakora nawe kizina kiamane nakyo kyoba kiamani muno nakoba kakasima muno kunu masindi na hoima feedback anungi positive poto na inyo nkuija na kizina kyo nakyo mukitozo yaman ati do mane namba intaka ikiro ukasanga ota mbaga nzaki yabairo kukora na Vio Power then wagenda mwa Davobit
ati Julius ndakakozera na producer mbanza kumunywana Davo Beats akabandiza mwa Vio Power ati relationship wege kaizirao nkabanza kumuterera nutu abanza twa meeting twanyumya tukunywana genda kweka mu studio ntukole kintu kitukumanya nti twena tukuwe feeling twakora vibe eri nungi nicho kimuna ba producer bandi bona like banza kunywana omuntu kora no munywani kisinga kusasura omuntu kukora nawe baito omunywani akolere kintu kiri perfect yeah man tugambire Coco Sanda hanyuma ye myaka tugambe myaka nka 10 kuruga hatojja kubolinka Ruanga nuwamanyire Iwo kweroranga okusigara kubo taking a person nyonge kuteka mwamani gona kusaba mukama nkwatireho cause mwana ntegeka za mukama nuwamanyire Ruanga nkwatiraho onsinguze Aro kugamba hati tugeze bo kuba no genda nka Kampala nukuruga masindi okagamba kakuba mvuga bagamba kakuba mvuga ha speed ye 10 nja kuba ninkavalingaga ngakwa nikavalinga kilomita 10 omusahemu iwo kuba rubato otyo ojja kubolinka ingia kuongera muka speed kona kilomita zizoni kuzenda kuzirabaho hona nkwenda kuika yo nkwenda kutera hona nyina kumakinga sure nti nkozere na amani maingi muno but era still ntegeka kuzirekera mukama era kumusaba antere mu bwangu yaman abazini abanyura bakusiba ababani bazina babatumbukireyo abantu bagamba muno bazina oruganda nuko batunde ha mu central biki iwe tibaka kikugamba oga kandi nsonga ki bakakingamba baitu nanywe kamba garuke mwana muleke kutuzoleya norunyoro rukusoa kufoka ruamani muleke kutuzoleya blood abokuba omu Nigeria ataka hitingire mu Uganda tukatamanyire nti mu Nigeria oba tukatamanyire nti ru Nigeria tenuko no mu Jamaica atakateire Uganda tukatamanyire nti oru Jamaica barubaza bati ati twatandika naito kurukopa ati turaba ni tutandikire blood just iyo borali munyoro oli munyakitara iwe tuhereze support batuleka kutugamba tuzina olulimi rundi because ruli no tuli proud of what we are and we are going to keep doing we need to man we are tuli banyakitara and we have to be proud of it my brother yeah man kintu kiki kubayireho mu music industry togamba nti oba maybe nkagenda hanu bantere bikondo bankagenda nkahanda abo kino kurugotandika kuzina kintu kibi ekyakubayireho ekibi ekyambayireho bakambukingaho ni tutandika bambukinga kugenda ku performing aro ekyaro kibambukingire ku performing aho mukyaro ku ati mlingo nyo ntaina motoka ntabaina motoka ekuswa kumpiki yayo wakansasura ya ntwara ngende muzinire promoter ati bwayikiro bwire bokutamuka namugamba wewe kwenda kutati kwewura kurungi nyizirega show ntakwewura kurungi batu kwenda kutaha obwire bugenzere mvugo ngaruzeyo naenda nkolera program ye yangamba nalinda kuruga saa musanju paka saa zinga umusajja naenda kungarura muko bwire bukeye nibo mugamba boss ati nkole antinanti omusajja atende kunkole kuntabukira ndi mukyaro ndubasire bwomu like ekyo kikandera hara kitakamba hoga omuntu kufokera mubi kandi abaina aizira abo buyambe bwawe like yamfokere kintu kibi like kikantera hara muno man yeah ndi recent ra tukakurororo olakitawe bigambo babaze bigambo kiki kyenyine kyabayiro Babiloni mwana wa Babiloni negative vibe oba tugiye go bwire butoito good vibes zonka nizo baina kuleta yaman negative vibe wa Babiloni mwana ekande kirungi kyo gamba nti aronka genda kuzinano baba mfuwa sente nyingi oba kurabata kiki kyenyine ekikuba ile kirungi kugotandika music kirungi kyabayiro kiro kina steppingira stage abantu bali bayingi bikaba bija masindiano abantu bali bayingi hati unaizira stage twagamba Coco Sanda Mawe naika stage
abantu batere nduru nkaba shocked like nkaba surprised nabanza na role enyuma ali enyuma nintoza ndi enyuma kagenda kula ni nyonko wasiro muzindaro buli kyenkubaza nikimakinga sense mu bantu naga wow ati nyonka yongera wing like that was my happiest time like ekire kitinkumanya no kumanya kagaruka mukaninga ni nyowe man thank you guys mwebale muno and then aroho kugamba nti maybe otandikire music obo kwenda ku retiring ayo oja kwika ogamento retiring ku music ku retiring music obona babi kwenda kufuna music mbifunire nja ku retiring ati kandi abazindi bagamba nti muterwamu munywayo bujaye munywayo biki iwe kike kikwa vibe nyoke nyini nta vibe kindi munda muri kinu kugambire kikatandika buto tandika kuruga buto so kimba munda ni nyoke nyini vibe ubu bokutere ngoma Julius ni kuandika ekizina kastabombo nyina vibe yawe ni kuandika ekizina ntyo mpora like vibe ni nyo vibe ebindi bija just additions baitu vibe ni nyo vibe okuba nteiro bati nteirwe nsigara nyina vibe twina abazini abakazi basatu banda mentioning ebali omuzini omukazi no gamba okulia batu okuli Jackie Cat Jackie Cat enkura mukiao oli tukosa kulia batu okulia Akindemere kikakuza kikule matenu no just option yiri answer hivi kulia to kulia Jackie Cat singura mukizoli yote to kulia tenkulia nkura mukiao buramukia ekandi serenity night serena nkura mukizo nkwenda muno okulia to kulia Julius man Jovi Keira okulia to kulia ankura mukizo Jovi Keira nkwenda muno cyali wange man video ya mane turukira video ya mane katuruka dizera arts nwe yagishootingire ya maneria YouTube bebale buno ku viewinga already ina views eziku enungi hereza kapera nkagamba nti no mu meeting zekika aina sente tiba muhakaniza dora no muchachi o senta ikara mu maiso kwegamba sente manyo againa nuwa chukya sente kazano kakadi zirolewenka kale katufune mane katuge mane kurugama Coco Thanda then tujja kuba tugaruka deteka nzenu kandi tumalire webale muno kubali ya Kitara TV otarugaho mane Coco Thanda Mawe mane yeah fanya dele mane katama na weni kwatyo hoteli akera no musomesa kera wikizebita kimuntu tumanye bakwita bainga halero bakasitekale nububaija usigara nolinda kya kwinura sente kituze bora bano kituza osabaga muno mukama akuleke mwako obuntu karibu customer kafoka kazina karibu customer boy ngutoza mande naiwe toza mande nyowe ngutoza mande obanzifunire nta obanta boy ngutoza mande naiwe toza mande boy we toza mande obanzifunire nta obanta no mu meeting zekika aina sente tiba muhakaniza dora no muchachi owa senta ikara mu maiso sente manyo againa nuwa chukya sente kazano kakadi zirolewenka sente kituze bora bano kituza osabaga muno mukama akuleke mwako obuntu karibu customer obasangani bagamba karibu customer boy ngutoza mande naiwe toza mande nyowe ngutoza mande obanzifunire nta obanta boy ngutoza mande
na iwe toza mane boy iwe toza mane omanzi funirenta omanta dora presenta kutoz mane dora na DJ kutoz mane ena dansa kutoz mane kutoz mane promoter kutoz mane double pizza kutoz mane tuke mozaiki ya kutoza kutoza mane tukutoza mane nawe megubwa kutoza mane tukutoza mane tukutoza bunyore kutoza Hai kizina baketa mane kuruga makoko sande kantu chembere ku bantu malira entekanize no ha Kitara TV Coco yo project kempya katero project mpya ka ero nyina kwemiga kanu kokwe mega and you can call me Mawe who them brother Mawe we wanna buy Yeah, kino kidongo kikuisane yatolianua babili muzeya kumigo kandole amuzeya kumigo kanu kokwe mika dora kokwe mika kanu kokwe mika kanu kokwe mika kanu kokwe mika dora tukwe mika kanu kokwe mika kanu kokwe mika kanu kokwe mika yele kyobu badi abatakwe mika mbaire redikadi baba turukia heru outside tukwenda bakwemika inside amisa good vibes on kabalete mwenda kunyona tabura kawenge akutadara kuhulire kirundi takumugulire ndonga tabukire mega chali kusima munaba kunkolera challenge ya TikTok mwana timumanyire Recent Rome is actually kamera mukio bamweta I think bamweta birungi Helen is fan wange muno akansindikira video challenge yao chali birungi Helen we bale muno arono musikiondi bamweta dodo yeah omishobu na nyonko muraga muno TikTok dodo something dodo good dodo something like dodo that boki chali we bale muno kamba simire mu mpako aboli akiki atenyi aboki chali mwe bale muno kunkolera challenge timumanyire kike kumanyisa buli bundora challenge man I feel very happy ansonge gyo yenyine habwakita abanyiro tukyalemere kosa muno social media zinabo kuba believe me nti zino social media creating abazini muno ati bitandika na abatoito ndi tutwina kuendesa abayingi so tujja kubyejumbira kitwina kora kiri kintu kimu muturabaga social media tukozesa orunyoro omunyoro ajja kumanya nti ono munyoro turabaga social media tuwezole tukozesa runyoro rulimi rwaitu rwomuka yeah man singo tabaire muzini Koko Sando kubaire ati boy wange Julius singanta kubaire no kyali mu business yawe Julius ati nyonka gezao mupira ompira ni nyona teraga butera ndo nazanaga yatebaga goro nyoka ndi nairukaga muno na celebrating aga muno kukira na atebere goro nkabanta kugusobora akiri nyonka kwataego nyonka kwata goro goro ndo kandi iyo kaba mutezi wendu nyona zanaga waitu ni nyoba akomaga yasemba yo kama yemo abaga mulaini nibagamba nanka timu enu nanka nonna koma senior ndibo bakomaga basini ate nyoni nyoba asembi yaga nibagamba kale na iwe ija baitu mpira gukanga nagezao kyekindi talent kyendi mpira aro basketball kuiruka ha tinyenda bintu bikunjwa ya oko kuiruka kukandema baitira na stage obanoguruka ati stage ege yo bidingi ina kukandema kuiruka kukandema baitu unaikira mukoze na Mr ebigambo nobumbaze bigambo bisatu biri mbipangire kurungi like really kali bani flowing kandi abantu ba appreciatinga namanya umanya nti abantu bakunyendeza biri music tinkumanya I think nkaba ningia kuba businessman singanta abaire muzini oba nakubaire MC era still nakubaire mu entertainment showbiz kandi music oina bohandikira ebizino bayiwe handikira we nimpandika nkandika kazina abaketo okandoga ka Jojo Music kandoga roga kandoga roga
Tingo bagamba. Owe bale muno. Jojo kuramugiza. Nuwo no wakigumba. Niwo go wakigumba ninyo nakahandikire. I write, nkuhandika, nkuzina na production ndi mukwega. Nyoje sinkunda kukora ebintu ebiri ashoshe. Ebiri mu entertainment. Yeah man. Tuina abazini bakuzina hano Bunyoro. Bazini bali bayingi muno. Nkwendo mpe list yawo yabazini nkabatana abakukolera hano Bunyoro. Tikigumire muno kwezi. Bona banywani bangi. Ugira tingi yakubabihiza. Yes, batanu yo bakukolera 5. Rekamba ramukya bona. Lega akubanza paka nambenda akanga. Nkubanza nindamukyao Whisper. Chali wange. Nindamukyao Jovikeira, nindamukya Serena T9, nindamukya Figo West, nindamukya Rapadiko, nindamukya Badman Crusher, igime bandi yo nangira mukize. Nindamukya Toro na munyikirize ngende yo. Nindamukya Atuo Kirichi, naramukya Titan Music, naramukya Hondi Holy Tree bachali bange nywe na Smash Pro nakura mukya nywe na mwana Smash Pro nkutozo olinka aro Smash Pro hano masindi aro na Smash Pro aro mu recently nkaba photo aro mu jonya sangire yo is a good person I think iki trending am not all bakieta musajja tayangu that guy bamweta Mark yeah greetings nawali mu runyo raga tenuko nawaikalire mu runyo raga greetings salute mwana batu kimayenti ninyo tata abo jo baina kujaga bakambonga bona bo baroleira hali bona baina kuja bambongero baroleira hali nyowe yaman ebigambo byekusemba itumalire ntegeke ebigambo byekusemba yokusima muno ababaine ni batulora nayo nakusima muno Kitara TV ngisimire muno na timu yawe yona asima muno abantu ba Bunyoro mwana mwebale muno kusagika Bunyoro music abanyakitara nasima muno Toro mwebale muno kusagika Kitara music kandi mwana mwebale muno gonza music yange mwebale kunkolera challenges zo kwemega man keep doing it this shit is real yeah man shit up mwebale muno ko ebigambe bisembere ibe nibyo ntakengere eza barazi bagda TV tumbaire na Coco Thunder tubaitwenda kubukega abomezi bwe na music ye Kitara TV nyijukiza reka nkujukize aba Kitara Media bakukolera videography na photography mikoro yawo yona mukoro gwo kubunga mukoro gwo kweranga mukoro gwa empeta mukoro na harufu biro bino bakuteraga ebisani abantu ba Kitara Media kusaba kubasanga 078992 nkujukiza oba Washa Records bano mwana waitu Davo Beats bakolera ebizina ebiri World Master de birungi muleke genda mu studio awujja bakolera ebizina no sanga kizina nikisana kikujara kikoraki yana bakutera ebizina ebiri World Master de birungi nka kyamane kya Coco Thunder Davo Beats okusaka kumusanga ha namba 0772 23 ona bamulisa nkanyowe Davo Beats Nazera at sibo kuba no gonze bisani bokuba no gonza video oli masindi no kotali masindi enda graphics enungi Azera at munyon white ono aba cameraman wange ndi masindi okusaka kumusanga 0778 kinana na isatu nsanji na mukaga bokuba no gonza abakutimbira kurungi omukoro gwa gukamasama sakurungi aro mukoro gwo genda no gamba bantu bakyatimbisa obubaluni bakyatimbisa biki genda Glam Diko bano kubasaka basanga namba ize simu 0778 28 oja kuboina nkasima Beatrice wa Glam Diko amukoro gwa ugurungi otimbe bakole record nayo bagamenti amukoro gwa nanko kutimba kukaba kurungi okwiko butaitana nteka nze zindi mbaire na Coco Thunder tunyumyamu nteka nza orubazo nikote tubaire Kitara TV Kwegesa Kumanyisa if this is your first time okuba not watching or YouTube ina kuba no subscribinga oraba waire Facebook or liking ya page yaitu Facebook so that tusobole kubaga niturubatira hamu nyumero kigambo Kwegesa Kumanyisa Kitara TV Julius Mwendo nigagange omulisa omwiha obamoli leka tukange hanu nenteka nzenu leka tuitaitane kiro kindi mobile Ripa, pero vai ragarawo, asa
Sacramento rukeratino mbawerawo wo nurka uno katarawo omulierbatina mtada murutorowo makfi no kimanya nti omusaija tayangwa ripa omusaija tayangwa no kimanya nti omusaija tayangwa omusaija tayangwa no kimanya nti omusaija tayangwa omusaija tayangwa no muhaho nawe nakuhaho ripa omusaija tayangwa 1 omusaija tayangwa 2 omusaija tiba muleka 3 omusaija tiba mwima etado bwe muduma omusaija tiba mudumya 4 omusaija bamfaaho betiwa nakuterwa nesimu nokutwaho mbegomulembe gukawaho muguno taine kash na nyash tokulyaho beto wakino yepanka Maria no yepanka Kesikiwe no yepanka kanyo uno kimanya ni nyenda kunanka no kimanya nti omusaija tayangwa omusaija tayangwa no kimanya nti omusaija tayangwa omusaija tayangwa no kimanya nti omusaija tayangwa omusaija tayangwa no muhaho nawe nakuhaho omusaija tayangwa ochigambire nyowe ochisikire emambe sasire muhurre omulyer bakariente mbatabire rukeratino musembere bagabure kagenda chenjojo na marira muhorro nasanga kasiki kasekera mukorido taxi katera mpako yanga teri omrierba na kukonza chari omusaija tayangwa babojo kabenga mutoro kaberenga mukonjo muraviro muveko karejo bairamo konsotiriba komyechejo no kimanya nti omusaija tayangwa omusaija tayangwa no kimanya nti omusaija tayangwa omusaija tayangwa no kimanya nti omusaija tayangwa omusaija tayangwa no muhaho nawe nakuhaho omusaija tayangwa Kitara TV, Kwegesa, Kumanyisa.